I can't move on till I let go. Muy buenos días y sean bienvenidos a un nuevo video. No sé si les ha pasado, pero a veces está uno ordenando algunas cosas que tenía guardadas en un rincón y de pronto te encuentras con un kit para armado de PC. ¿Que no les ha pasado? Pues bueno, es una lástima porque a mí sí me pasa. Entonces vamos a ver lo que me encontré, que bueno, lo tengo por acá y les voy a ir comentando. Lo primero que me encontré fueron estas memorias Oloy. Es un kit de 16 GB a 3200. Y bueno, lo que me gusta de estas memorias es que son de perfil bastante bajo, ¿no? Entonces eso podría estar interesante. No tanto ahora, pero quizás a futuro. De todas formas, también tengo otro kit de memoria. Estas memorias, en cambio, también son las Oloy, pero es la versión Blade RGB. Y en este caso son a 3600 MHz, entonces entre uno de estos dos kits de memoria voy a estar decidiendo a ver cuál pongo. Y bueno, para lo que es nuestro procesador vamos a estar usando el 11600K, que es un Intel i5 de serie 11, el cual me parece bien porque este armado lo quiero para trabajo, no tanto para juegos, entonces sí necesito los 6 núcleos 12 hilos que vienen en este procesador. Y para enfriar el procesador tenemos acá este enfriador de torre, el Hyper H410R White Edition de Cooler Master. Y bueno, también tengo mi refrigeración líquida anterior de 360 milímetros, la de Thermaltake. Entonces vamos a estar viendo, de hecho yo creo que voy a montar la refrigeración líquida primero, ver si es que funciona con este procesador que es mucho menos caliente que el 12600K, y en caso de que no funcione, pues entonces estaríamos poniendo este disipador de torre. Así que una vez más tengo dos opciones para este armado. Y bueno, como placa base tenemos acá esta placa MSI Wi-Fi, en este caso es la B560M Pro Wi-Fi. De hecho ya tenemos video en el canal de esta placa y básicamente esta es la misma placa de ese video. La tengo guardada desde hace muchísimos años y por eso es una de las razones por la cual he decidido hacer este armado. Porque en realidad estas piezas las traje como para vender y obviamente para el canal, pero como no se han vendido, pues decidí armar el equipo. Y por último tenemos la cereza del pastel, que sería lo que es nuestra tarjeta gráfica. En este caso, como pueden ver, es una RX 6600, el modelo de MSI, la Mesh 2X, de 8 GB de memoria, y esta básicamente sería lo que vamos a estar poniendo desde el punto de vista de tarjeta gráfica. Y bueno, les comento que para terminar este armado pues estaríamos necesitando lo que es un disco duro, el cual voy a sacar de mi computadora actual. Ahí tengo varios discos y voy a sacar uno. También vamos a estar necesitando una fuente, que en este momento no la he comprado, pero lo más probable es que la compre más adelante. Y bueno, les estoy poniendo por acá qué fuente me compré. Y por último vamos a estar armando esto en un case de Asus, el Asus Prime, que es un case pequeño para un armado compacto. En el punto que sale este video pues ya hice la review de ese case y lo pueden ver. Igualmente les dejo el enlace en la parte superior derecha. Así que una vez presentados los componentes pues vamos con el armado. Y bueno, yo creo que como esto no es un armado muy novedoso ni nada, más bien vamos a hacerlo sin comentarios, solamente la música de fondo y vamos con él.